bini jakhong ni phai crate truck ani KAWJF UKAWA SCA lapen SSPA soar lo song atum pen karbiang long alo pen nangan adi malong gari motor kaching koi pen apran ke dam aphai ke kam pik ajo ka phere meme ason sidolo lapuson ka phere meme along kachepa jok thekji aphan mathasi karbiang long DC Dipakarnat ari dengalong pinpur alo ke pajerdam nonakai gari motor ke vek aphai ke ong par pik ajo jo parni jo padapta gari kaching koi aberta chimit me pinason sido Lason si karbiang long along tami towar ke mepen along gari kaching koi pen apran ke damatumta do o khangjang lo Laso pen ke chipa jok thekji aphan karbiang long women justice forum United Karbiang Long Women Association soarlo chingthora song serdihun ser pindei pirthak asong atumpen karbiang long DC aphan pinpura lo pajerdam pen manja krong thoma towar kache tok along pen diphu an kijom hek aphai gari ke vek mati speed limit kibi ponja phan jongpon Lapen birla hidi sajir towar che tok along check post kaselam ponji aphanta jongpon Bangso pinpur alo along mentally ill mate kamatha aja kong ki kom akiso bang pha bang pia tumta diphu rong so pia long penangan dolo lasila pusona bang pha bang pia tuma phan ilong me senadin ki bipen kelang kalana ji aphanta bangso pinpur alo along jongpon Kaso puthak bang kelalo isi bang ke mane karbiang long alo oko diphu jot tukali tobar ke non ke me boma masi accident dopik asila so accident puthak se bisi koi bang ke dak diphu headquarter phanitum jongsi lapen panong senitum si memorandum toklo je doboka hoi manja lapen dimapur kan lewang sedame manja abo so turning point along diphu nang ki lut loge dimapur pen non doboka apen non diphu nang ki lut loge manja long bangke isi speed si mane gari vek longji lapen solai longji ko puthak se ni letum pilo lapen parnisi head stame ka accident do dak birla pen parchet president charge adu dak bangke mane check post binangi posinitum dak mention lasilas das las ison lo la ison puthak si ni letum bangke memorandum disi phana pilo lapen isi isu bang dolang hini isu pen sedang itum pini memorandum napi isi bangke la hello je karbiang long arlo ke town do posila town area kapre long ta do ta hai lai tum chini lo tame kapre adim long manili tum jongje si da karbiang long pandet panong si town ajo la pen rong jo tame mentality mate incham posi tume arleng bensi pulo incham do pe klasi incham ke lake osomata do arleng theta do arleng ke sarta do sarpi buri tum ta do theglong o lake ka do virat karbiang long tum ta chini haje halat tuma phan tame isi facility mate isi ke do thai mane binangji la pela tum phan nep si long dim binangji po ka chenu sini tum pilo News report Karbiang Long Live